Dai, dai, dai! Bisogna tenere uno contro uno. E davanti a noi scappa la palla e Pugno! Vai piano. Invasione. No, è vero, mi sono chiamato. Fa su che figura de merda, vojo dir. Piano, piano, piano. Oh.